Latha yakha din sajiri. Latha yakha jiri bono. Bong nai, bong nai. Wngya bo, wngya phun sakna ni baba. Dang ta wngya ni yathek romwi sao. Wngkha, khunu nukha. Ta wngya pho khibri di latha. Khibri di da, khibri di. Khibri di. Latha khibri di. O Instagram khulukeno buini kaijak lamani photo nukkheno dukhu nango ang khe. O bupha luchanda the ang khe ma kaijak liya kun bong liya. Buphuru ang khe kaijakmani photo rok post khaijana hwno. Do tabo to bo lucha wngya do hwnwi gosi gra khe. Sapta kaisa kaya khu bono boro bisas khaimani na ang. Ulo da bwrwi tu bwtwr wngwi baija kwlaino mwnaija kwlaino omo haini hai opoman wngna pailansi. Bono tai 3 mas rok nai nai gina aphuru chudu lucha tongmo tongya hwnkhe khe nai nai na aphuru rogo tei waisa bwrwi tubui. Tamo dogan dogan khuluk ya tini. Nokphang! Hei nokphang! Tamo tini khe dogan dogan khuluk lai se. Ani miya thuma bai kisa lai thang kha muktwi srai hwnwi khuluk lai ta hwnwi. Tini sajak khuluk ya hwnwi tangna tong hwnwi khuluk lai ta hwnwi. O ang bo miya belai nwng rijak kha. Bokhorok samni basa oi. Cha rok do nwngwi sari no hwnwi phaima se. Tini khuluk lai kha ang thangsi no o ani dogan pha nwngwi sini. Ari bathak de bathak de nogo phan muthung kharwano. Lekha rok customer rok bai khe yaknani. Aswk phaikhe de, thang kisa cha muthung rwmani lekha rok customer se. Sab sabo. Nuai jiro. Wa, boro no ranga sosai. Kuan twi kwchwng hai kha, kwchwng kwbari sok twi phese. Nwng naithok kha ba? Mar to hople chak sing. Miya chak bai khek khek tongkho. Miya mar wng thakhe bele. Do kisa khe twi sa gore miya ni mar khe twi kang tongkha. Oi yang sa. Twi kisa ri phai yang twi kang tongkha po. Uff, wa ma bohok. Ching sa ching su. Oi as tong di do. Ang kisa latrine ma thang ranai. Miya borok ari bere thangwi mangso buphang chai sijak kha. Mar sukha. Oi yang sa twi ri phai khe boro. Bai jero sing tang maya le. Di. Tamo lan juda se. O, morna si tang tumi ko gade. Ai beng thanga nai phikiri tang to khamo. Nung ba san masa. Bukhina morna ni sale koni koni koni. Tamani bwrwi khorang kaisa. Tamo tong khe. Tam baba o dugan thangmani tala phai ko. Mui mai songjai ko tam mui to kwrwi bo. Mai khui tongkha ble. Tamo wngkha taklo, tamo lengjak tongkha kisa. O ma, da Bishal, ni babu ayang go kaka Pitom bihikno romphre somphre khaiwi khai bujak tongkha. Thas thangra di nwng doti. Ayang go police rokno case rwna hwn tonglaikha. Naisi phaigra di phapat. O dogra sa. Dugano cha nwngna hwnwi thangma borok bo. Buini bwrwino bo romphre somphre khai tongjago kha bo. Sapta kaisa kaya kho bo. Tai yomo hai lucha tongmung tongya hinwi samani. Bisas khai nugwi dang bono. Mwkhra jano lo tini man ma tang sinai boro bupha buphu. Bo tini lucha no tini man ma swpraknai. Boro. Kaka Pitom sa nogo. Bon tini man ma tang sinai. Kha se kokta se thas thang si di ang rwjak sugana ma khe. Tala side no. Oi, tamung lai jao khasa. Tabo tamung jao khasa ni tomo. Tamung lai kaka. Are khra khra de, ang nogo cha rwna phaio. Hwnkhe ang tini ang dugano ta, hwnkhe ang dugan khulukliya tini. Miya muktwi paiya hwnwi. Hwnkhe nini kaki kwna aswk tonglaimani oro cha rwna phaio hwnkhe ba. Ta thang sidi, oro nwng sidi. Hwnwi nai muthung nogo muthung kharnani hwnwi nini kakino cha muthung rwkha. Hwnkhe ang boxing se saudi latrine khlaina thangmani. Obo se hai chirihok tonglaikha. Phaibalai phailai hwnbalai hai motom sulai jokha. Hwnkhe ba? Kubui de o kok. Nini kaki sano mokol tali o khe ba. Are bo soi soi wngna hin thang ta. Khna bo agini simi no bo hai. Ano khe mokol tali tingwi diba. Ang tho thang. Ang le saimaya khe agini simi hwnwi ne. Saimaya khe tamo nwng thake thana hai da. Ang khe soi soi wngkhana hinwi thang ta. E nwng le tini kok ta sa de. Dong kha kaka norok bo bujilai sini kaki bo tabuk agini simi choma hai khe babo saimaya khe bo thang kana ta. Tam nam tikna kok lai hino. Are bole saisi mai kha kakini rugi no mokol tail rwma rok. Dong kha phiyok rohoi sidi babu no. Ang hi phiyok phiyok kwrwi. Ang case o sanai tabuk. Case rwnai phano ang. Norok case ogo thang khe kakini se opoman tebo wngwi. Viral wng thang khe bui kakino se bwswk hamya no saje man. Lachimwi sinja chwngno omo omswkhe pali di kaka. Bono buini khugo kisa kisa khnamani soi soi no nwng ang tala soi soi nukha. Nwng pura mung suk no. Nwng le. Wngkha wngkha ta norok buji lai sidi. Ang bono je phwrwngwi dwla. Thalani suja no. Ang dugan tai cha ta nung phidi. Nukha ka wa chuni khang khu phare nai. Nwng ba tai lucha tongmung tongliya ani sabla sa. Sapta kaisa swkang kho nwng o kok samani. Tabo bai khe logi logi nwng tongna nango bo. Lachiya da tamo nwng. Tei buphur thangnai nini o lucha tongmung tei buphur thangnani. Bos mokol tali ko thata. Bui mokol tali khe nwng thana nango haja. Nwng luchan bagwi thana bwlasa. Tong thang na sa. Tamni bagwi. Nwng haja ang thang tongnani. Bo hai chu lucha ma tongti na noro. Nugan no ta lucha ya rong no. Kaje ya thang man. Biyang biyang bo kok pher tong bwlasa. O swkango ri phigwi aphuru no yakung yak swbai ton rijak liya. Dei nwng tam buna mang sasa se. Are nwng tei bupha tangjaknai no nwng. Nwng tei tangjaknai borok no nwng. Tangla sa thene. I bo tamo o jaga kok rak rak sai tong bwlasa. Buna buna mamang mang aga suga u swkang simi. Nwng le jana kenwa. I nwng tei lucha borok no buya khe tam khainsa no. Nwng tam khaiman tongsa nano. Nwng tang de do. Tamni tang tongsa nini icha da. Buna buna mang hung khainsa tre. Le lachi ni khe pan bukhan buna mane. Tam lachi tongno sa nwng tei borok no. Nupha ku nupha. Mendra, nwng tei nupha na ang o jaga dam ri tongnani. Nang dam siriya. Dam ri tongno sa. Nwng hudda sa sar se wasing ku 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 rino. I, nin dar tei ang o jaga mwkhang mukung joto bai no sokjak suka. Manchor ma thang suka bole ani bo jaga. Nin tam manchor ma thangka tam thangka sala. Koi taka tong nin manchor ma. O jaga taka tukuya. Ang lakh lakh manchor ma tongmani nin dar tei khoksa pan sigir ke tabuk. Oro. Boso manchor manchor ma satre. Nwng tei sa kake nwng soi soi nang bai pura bok tongmung rwchar tangjaknai. Do rwchar di he. Tang thap jar thap rw tang tong suru no. Do. Bor susai mwkhang jari tongkho. Bos muta khai lachiya, bos kok krak krak sai. Ei, nwng lucha lucha kasa se. I. Ei, nwng kam, nwng kam sa ro se. Kaisa lucha la. Nwng dam pa ni, nwng pha ku nwng pha. Bupha bar, bupha bar mon ke bwsa ter mon man nwng sai me da. I, bos ano lai tong sa. Nwng da nwng phani yak ti sanai. Nwng da nwng phani yak ti sanai. Nwng ek mon bari mo bai jam thung tong. No, no, apri mon mon kita ro mano. Nai ne no nango. Hayako, hayako babu song, tamung laikha, ka. Tamung laikha, tamung laikha. Boso buphano yak chalok tirwi. Ihi babu song, tamung laikha. Are nwng tei bupha luchano nwng rwjaknai jano nwng. Babu song, tamung laikha, ka. Are nwng saba. Ani mung hwnka khe Sumon. Luku khe sinijago ka ochai hwnwi. Oh. Oh. Hwnkhe nwng ochai da? Hwnkhe nwng ani bapno luchamani kisa hamri da mano sakare. Ani thani obo hai kuno jinis kwrwi ang maya. Ang jotono mano. Tamo wngkha ba? Ano kaham khe sai khna rwdi. Da aswk gori de hwnkhe ka ochai. Kawa. Tamo wngkha babu song? Kawa ochai. O ani a babu lucha tomung tongmani hasa hamphlai liya. O buini kaijak bihik rok nuk phano se bini amo lucha tomung tongwi khayo. Hwnkhe tini bo o cha nwngna hinwi thangma se buini bihikno romper somper khai tongwi. Khai bujak tongo. Hwnkhe ang se phiyogwi twi hayo. Amo no omtwini bagwi kisa kok salai ma se yak twi salai tongma tonglaio. Acha. Hwnkhe omo hai tongmung tongkha hwnkhe bahai khe wnglaina ba. Omo kisa hamri ma hwnkhe hamri kwlang gri ani babu no. Mano, mano, mano. Baba mano. Jotono ang mano. Nini bo hai, bo hai tongmung khe lucha tongmung phai ba? Omo hai se ka ochai. O lama twi rok bwrwi laima nugwi maya. Buini bihik bwsa naithok nugwi maya. Aswkno twi kuthung rok kwlaijak hai. Bwkha tungkhlai ai mui kung phaio. Kunu kha khusi wng thang. Hai de. Da ko yang tei kisa phaila baba. Nono ang nai mane gana. Mokol bo khe tisala. Kawa. Ka, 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 kawa. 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 Obo ba kwlaisa se le hamnani baba. Sudu kawa bwtwi bai mwtai rwkhaino ekdom thapjang thanai. Kawa bwtwi bai? Tabuk kawa bwtwi mane se? Abon ta. Ang tongwi tang wanai khe baba. Ani mung se kawa ochai. Hwnkhe kawa bwtwi ta boro mana hwno? Ani thani jotono tongo. O. So so ka butim da se. Tabuk obo bai se. Mwtai marnai bai tabuk. Obo bai mwtai marnai. Bor marnai hino mwtai bo. Horni 12ta o. Ka botho bo thangwi. Ang monto porwi obo kabui hai khe se 14 din pore khumpaiwi biri thangkha khe se nwng hamsinai. O, ma se. Mane, 14 din pore khumpai kha khe. Acha, acha. Gom nwng sima talangnai tabo. Obo ang horni 12ta o monto poriwi kabui hainai kawa. Ka, kawa sai, ang nono khulumkha. Kawa. Haman bwle taban babu kawa sai. Hamnai, tamo hamya wngnai, buini phuru bai sikon si wngo. Bini phuru ang kotorma twi rwkha na le. Hamnai. Omono dokhina rok le bwswk rok twlangna ba tabo? Dokhina rok de, dokhina rok khe kom se. Ang buini aro khe iko nao ta. 60,000 rok. Oh. Hingkhe norokno nugwi ang kom no sawano, bujiwi no 10,000. Oh. 10,000, 10,000 da kom. Buini aro bang teibo kwbangma na bwla sai. Oble lohorma kao sai. Taisa phano kom khaidi, 10,000 rok le sinthani kwrwi. Ang ta baba song, ang kom khaino sakhe nokno. Nok kwnwi nugwi ang kom khaino saka. E bu 21 te siri hori khulumwi. Ha? 50 taka rok phano. Aswk bai lengya ta baba. Tamo 50 taka. Ani abo ang buini aro se amswk nai tong khe. Nokno ang kom khaino sakale kom khe. Omle rohor mangla. 10,000 rok le sinthani kwrwi chwng rohoi mangla kha kawa sai. Nwng thana kha thangma kha. Hingkhe ang amswk monto poriwi amswk kosto khe toktwi tima khe. Aswk kwbangma le chwng rima le ta. 50 60 khe ba rwi kham ta. Oh. Hingkhe ani aswk monto rok magana thangkha ta. Norok ano bisas khaiya. Ang nono teibo dera rwi rwnai. Aya! Nwng je lucha, aboni tei dui guna wngkha nwng. Ang nono simi bo riya, bono bo kwrwkha. Nwng nwphani sai tei tin guna lucha wngkha nwng. Norok ano hai khaimani. O kwpal, bata kwrwng tei kao sai! Ang sinai. Ang sinai. Ang se. Ang se. Ei, bu ni mani yak yak de. Abo, abo, na hamjaro se yak de ne. Obo hai. Ang se. Koni? Ang se. Ang se. Ang se. Ang se.